Можемо потикати, co widzi ta po relacjach naszych na Kasiebej świat baro fejn ledzy, fejn młodych ledzy. Dziś z nama tysie Natalia Rychert. Witaj bardzo serdecznie. Witamy Was bardzo serdecznie. Po farwach zare widzę, że na dzynie jedno ta Kasiebów przejachu. No co to dla sobie znaczy być Kasiebką? Dla mnie być Kasiebką to jest jak być przynależny do jakiejś wspólnoty. Język kasiebski był u mnie w domu od maleńkich lat. My jesteśmy z gminy Psiotkowo, muzyka kasiebsku, język, tradycje. To jest to, co było częścią naszego życia i my to chcemy pielęgnować jako młodzi w naszym dalszym życiu. Kolcebie to w jedno było. Są ledze, które mają jakieś kompleksy, że oni gdzieś tam z tego sromią, ale myślę, że w twoim pokoleniu tych kompleksów jest za nie ma. Wy prosto dla was to jest normalne, że można gadać po kasiebsku. Dla nas to jest normalnie, może nasz kasiebski nie jest tak profesjonalny, ale my się staramy blues gadać i nie zapomnieć naszego kasiebskiego pochodzenia. I to jest nowoźniejsze. I to idzie w dniu jedno te Kasiebów. My wszyscy pokazujemy, że się tego nie sromimy i bardzo cesimy, że prawie młodzi ledze są betni na takich rozegracjach, bo to jest nasza przyjemność, to pokazywa, że to cały dzejani ma swój potencjał. I o tym potencjale między segodele chcemy wam pokazać w relacjach. To slidno relacja z dnia jedno te Kasiebów we Wieldziej Wsi. Bardzo wam dziękuję za betność, za wespieranie nas na Patronite. No i rocia do tego, żeby być z nami, żeby dawać światu do wiedzy, że kasiebscy media rozwijają się też na YouTube i na Facebooku. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiebscy media.